Halo sahabat Cirebon, kembali lagi di channel Cirebon Herbal, merupakan channel distributor resmi produk herbal unggulan terbaik dan terpercaya di seluruh Indonesia. Dengan pelayanan barang sampai dulu, setelah sampai baru bayar, jaminan uang kembali apabila barang tidak sampai, dan jika produk rusak, kami ganti baru. Dan pada kesempatan kali ini, kita akan menghadirkan kembali kesaksian dari konsumen kami yang berhasil membaik dan sembuh dari penyakit batuk berdahak setelah mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Bernama Dwi Nur Cahyani, berusia 37 tahun, beralamat Karangasem, RT 1 RW 6, Desa Kronggen, Kecamatan Berati, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, memiliki keluhan batuk berdahak dan sudah habis pemakaian 4 botol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya seorang ibu dari seorang anak berumur 3 tahun setengah. Anak saya memiliki riwayat mudah batuk pilek. Awalnya, kalau minum lewat gelas atau botol, mudah tercetak. Tidak lama, pasti batuk pilek. Jenis batuk berdahak, dahaknya susah keluar disertai sesak, nafasnya terdengar ngik-ngik. Sebagai seorang ibu, rasanya tidak tega melihat anak batuknya yang begitu menyiksa. Kalau lagi batuk, tiap malam susah tidur, gak mau makan dan minum. Sampai pernah harus dirawat di rumah sakit. Selama dirawat, pernah dilakukan rongsen dan hasilnya bronkopneumonia. Dilakukan nebu dan disinar lampu IR tiap hari. Sejak saat itu, saya mencoba cari informasi lewat internet, mencari obat herbal yang aman untuk mengobati batuk berdahak, khususnya pada balita. Akhirnya, saya mencoba beli online KNC Jelly Gamat Herbal. Sekali saya beli 2 botol. Awalnya, saya ragu untuk kasih langsung ke anak. Saya suruh suami mencoba minum dahulu. Katanya, rasanya tidak pahit dan badan terasa enak. Sejak saat itu, saya beranikan bismillah untuk kasih ke anak. Alhamdulillah ada perubahan. Udah nggak mudah batuk walaupun terkadang masih ada sedikit batuk kecil. Tapi, nggak sampai benar-benar batuk yang harus dibawa ke dokter. Setiap harinya, saya kasih 2 kali sehari, pagi dan sore. Sampai sekarang sudah habis 3 botol. Baru-baru ini pun saya ada beli 2 botol KNC Jelly Gamat untuk persediaan di rumah. Kalau lihat anak sehat, tentu hati saya juga senang sekali. Terima kasih Jelly Gamat Herbal. Semoga bisa bermanfaat untuk semua. Nah, itulah kesaksian dari konsumen kami yang berhasil membaik dan sembuh dari penyakit batuk berdahak setelah mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Adapun untuk harga resmi KNC Jelly Gamat adalah Rp155.000 untuk Anda konsumsi selama 3 kali 2 sendok per hari. Buat Anda yang ingin merasakan manfaat dan khasiat dari KNC Jelly Gamat, silakan lakukan pemesanan langsung kepada kami, baik melalui SMS atau WhatsApp dengan mengetikkan format pemesanan sebagai berikut. Ketikkan CBR KIC, jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, nomor telepon atau HP, kirim ke 082 240 747 347. Perlu diingat, CBR KIC adalah kode produk yang wajib Anda cantumkan ketika melakukan pemesanan. Karena pemesanan tanpa format CBR KIC tidak bisa kami proses. Disclaimer produk. Produk KNC Jelly Gamat aman dikonsumsi dan memiliki legalitas dan halal MUI. Adapun reaksi maupun manfaat dari KNC Jelly Gamat pada setiap individunya akan berbeda-beda, tergantung kondisi tubuh,
tingkat keparahan penyakit serta keteraturan konsumsi. Berikan testimoni berupa foto, video, dan kesaksian positif setelah pemakaian KNC Jelly Gamat dan dapatkan 10 botol KNC Jelly Gamat gratis tanpa diundi dan dapatkan 20 botol bila testimoni disertai dengan video. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video ini supaya tidak ketinggalan info seputar kesehatan lainnya.